Kardom Aprangsi pining aningkan mate ningkan suri hinira engkoira trok aparman HSLC asat'lang mate metric asat'lang kachipon don thek akortela penengjer doana tuma phan chorolo ahoklo lo kacharli hinlo kheyamoy arbunglo lasi kacharli hin ilitum kaching thordun akenang sot chenam lasi nilituma hin pen positame kiduk thektik a hem a students atuma phan asapso nilitum kachirap kachitodun jia phan isi nilitum ningki hang na pen kachisik pondo lasi nanglituma hawaralong jongsi kiduk thektik a hem a students atum jongsi metric asat'lang 60% abat kilong dun according jia tum do platang te nilituma phan nang humrik tha mate nang pachinik tha nang kapachini nang ji WhatsApp number lake 9101 560 522 labangso WhatsApp number along dak sat'lang ki undun according jira tum amohor lapen dak marksheet lapen ahawara men dak nang loik nang po lapen nilitum un anpen lalang litum jongsi kiduk thektik a hem according jir mate students lo plotang te nilitum alang litum long ka homridam pado po lapen alang litum aphan nilitum kachirap dunja phanisi kapor i padopon po tangte kacharli ingthulonang kacharli hinlo kheyamoy arbung pupen nanglituma hawara long jong sila puson aning reset kacharli aning hang pik sitami kacharli tangka kabya joni katikuk dokok jinang nak according jira tuma phan jong sinanglitum pang thek thek mate chini do plotang te nilitum phan prapjin pen nang bertaik tha kurwang tho